Amorimana bane namwe cyose bakunda mwashimiye gukurikirana ibiganiro bica hano kumbonesha kure yanyu ya BTV Burundi numwanya mwiza kugira tubashikirize amakuru mu Kirundi amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize abanyagihugu bo muri commune ya Kabezi ni mu ntara ya Bujumbura bagiye kuronswa ubuvuzi bugezeho nyuma yuko bugururiwe ibitaro by'akarorero murako gace muraza kubikurikirana murano makuru nayo Vianney Ndikumana hamwe na Musenyeri Joseph Kimararungu nibo barahiye imbere y'umukuru w'igihugu kwinjira mu mugwi wa CV ujejwe ukuri no kurekuriranira mu Burundi muraza kubikurikirana murano makuru yacu rafise nandi makuru atari make twabateguriye mukanya nido y'amakuru yacu. Nongeye kubaramusa ndabani ikaze kugira mukurikirane idonido y'amakuru yacu mu Kirundi nabi bamenyesheje mu ntanga marara yuko abene gihugu bo muri commune Kabezi ni mu ntara ya Bujumbura bagiye kuronswa ubuvuzi bugezweho ndetse no kubungabungwa amagara yabo ni nyuma y'ibitaro bishasha by'akarorero byugururiwe n'umukuru w'igihugu ni nkuru tugiye gukurikira muri kano kanya mu ntumbero yo kwitaho ineza y'amagara y'abene gihugu ishengero rya Beloved Church yarubatse ibitaro byitiriwe Ineza Hospital muri commune Kabezi mu ntara ya Bujumbura nawe umungere Jean Bosco Nzisabira umungere w'iryo shengero aratumenyesha impamvu iryo shengero ryubaswe muri ako karere. Ivuriro ryubatswe hano kubera ko twabonye by'ukuri kwa aka karere gakeneye ivuriro rifise ubuhinga bugezweho kugira ngo risahirize ayandi mavuriro asanzwe ariho. Rifise ibisata bitandukanye n'ibikoresho bitandukanye byo ku rugero rwa none bishobora gufasha abaganga bakoroherwa igihe bariko baritwarika amagara y'abantu. Aha novuga ku bijanye no gupima ingwara hanini, ku bijanye no gukora abantu, ibijanye n'amaso, abakenyezi bibungenze hamwe n'ibindi, ariko cyane nibijanye n'ivyo twokwita gukora canke kubaga abantu ku buhinga bugezweho. Ariko kandi hariho n'ikindi gisata twabonye gikenewe kubera ko muri aka karere abantu bahangayika gose. Murazi ko ubuzima ku isi umuntu arafise aho burangirira, umuntu abuze wiwe ari muri aka karere kenshi yarinda kumuzungurukana akaja kurondera morgue hariya hirya mu gisagara, ariko navyo nyene twaravyiyumviriye kugira ngo tworohereze abantu bari muri kano karere ntibasubire kugira ubwo buruhe. Ineza Hospital ikaba yuguruwe icese n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye kwigenekerezo rya 24 Ntwarante umwaka wa 2025. Vianney Ndikumana amwe na Musenyeri Joseph Kimararungu nibo barahiye imbere y'umukuru w'igihugu kugira ngo binjire mu mugwi w'ukuri no kurekuriranira ariwo severi. Ni nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Elvis Munyaneza. Kwigenekerezo rya 24 Ntwarante uyu mwaka ni habajejwe umugwi w'igihugu ujejwe ukuri no kurekuriranira bashika kuri babiri barahiye imbere y'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu nama nshingamateka. Abo nabo akaba ari Vianney Ndikumana na Musenyeri Aime Joseph Kimararungu baje basubirira abahahora ari bonowe Clement Nziza yahora ricegera c'urongoye uwo mugwi na Aloise Batungwa nayo. Bose bariyemeje ko bagiye kurangura neza ubutumwa mu kunwanisha abarundi hisunzwe amategeko agenga uwo mugwi w'igihugu ujejwe ukuri no kurekuriranira. Moi, Monseigneur Aime Joseph Kimararungu. Moi, Vianney Ndikumana. Ivyo birori vyari vyitabiriwe n'indongozi zitandukanye z'igihugu. Tubibutse ko kwigenekerezo rya 13 Ruhuhuma ariho haba amatora yo gucagura abo babiri bari muri uwo mugwi mu nama nshingamateka.
Mustaneri wa komine Kiremba ni mu ntara ya Ngozi araremesha na cyane cyane abene gihugu bo muri zone Gakere bo muri yo komine yuko ikibazo c'amazi n'umuyaga nkuba bigiye gutorerwa na cyane cyane ivuriro riri muri ako gace rimaze imisi rifise ikibazo c'umuyaga nkuba n'amazi bigatuma imirimo ihagarara. Jules Verne Nakimana. Nyuma y'imyidogo abanyagihugu bo mu Gakere muri zone Kiremba mu ntara ya Ngozi bavugiye ko ivuriro bafise muri iyo zone rihanzwe n'ikibazo cyo kubura amazi n'umuyaga nkuba bimaze igihe kitari gito vyibonekeza kabangamira imirimo y'abaganga na cyane cyane bihageze mu ijoro. Ikibabaza abanyagihugu ngo nuko hejuru y'iyo zone haca insinga zitwara umuyaga nkuba. Kuri iyo myidogo Mustaneri wa komine Kiremba Emmanuel Uwizeyimana yamenyesheje ko ivyo bibazo babizi ariko bariko baravyiga. Ivuriro rya Gakere ni ivuriro rimwe riri muri zone yose ya Gakere ari rimwe. Zone ifise imitumba 10 muca mwumva ko ari ivuriro ryakira abene gihugu benshi. Rero kubijanye n'ubukene bw'amazi buriho kuko harahoraho umugende ayepe ntoyi yavuga ku mutumba wa Kiyange iryo vuriro nyene risanzwe ririko hanyuma ugashobora kugaburira ku ivuriro mbere n'abene gihugu bahegereye bagashobora kuvoma. Rero ho baheze nk'imyaka 3 uwo mugende upfuye twarihuse turamanuka umwonga kuraba icabitumye sanga ni pompo yapfuye. Iyo pompo rero yaduza amazi yakoresha imishwarara y'izuba. Iyo yari pompo ntoyi kandi numva ko wari umugende ugaburira umutumba umwe uri kw'iryo vuriro. Turabizi navyo nyene ko atanu umuyaga nkuba uhari. Nivyo bimwe bita ama haute tension umurongo ubandanya mu Kirundo niho uca mugabo harabura uburyo nyene kugira ngo umuntu arahure. Kubwa Mustaneri w'iyo komine ngo abanyagihugu borema kuko ico kibazo cabo kiriko kirigwa ngo bagiye gutorega umuti. Kizere twovuga twaha bene gihugu bo muri aka karere iri vuriro ririmwo rya Gakere nuko gushika no mwanya y'abahamere twareretse kandi n'amashira hamwe nka Weve turabereka ikibazo gihari bose barakibonye baratwemera yuko uburyo bashobora kuzoza kudufata mu mugongo kugira ngo iyo zone ibonekemwe amazi meza. Iki kibazo nacyo cy'amatara nacyo nyene twaragifashe mu minwe kuko twarashoboye kudodora aho bishoboka. Leta ibicishije muri Prodesi turi kumwe baratwemereye yuko abantu bashobora kuhashira amatara kuri utwo dusantre n'iryo vuriro ririmwo. Naho kandi twovuga yuko ibikorwa bigeze kure. Twizeye yuko rero mu minsi mike abene gihugu bo muri zone ya Gakere na cane ivuriro rya Gakere mu minsi itarambiranye bazaba bamaze nabo kuronka amazi meza kandi abegereye hamwe n'amatara. Ivyo ruko mu gihe iryo vuriro rimaze imyaka irenga 30 ryubatswe rikaba rishobora kwakira abavyeyi baje kwibaruka bashika 60 ku kwezi. Kuba Uburundi ari umutima wa Afrika abarundi bakwiye gufata inyifato ijana n'igihugu kigana iterambere ikabera n'akarorero Afrika yose. Ivyo bikaba bishikirizwa na Sebastien Kizito aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe Fondation Sebaluku. Tumukurikire. Kumutima wa Afrika numva nuguserukira Afrika yose muri rusange kuirepresenta haba niveau international haba mu myifato haba iyi Afrika yose wumva iri kwica mu bibazo twebwe abanyafrika bakadufata yuko ari abantu atanakimwe dushaka kwikorera ibintu byose dukoresha biva ku bazungu kandi ari umutima warinda gutangura ivyo bintu byose abazungu kwa twereka yuko nitwe twakoze kamera twakoze umuduga nitwe twakoze nuko ama invention yose batwereka ko ari bo bayakoze kandi byose bifite inkomoko iwacu muri Afrika kandi bigakomoka ku mutima wa Afrika. Uwo mutima wa Afrika twatubona nka Egypte Egiputa ya kera kandi iyo Egiputa yariva kuva kuri source dinire source ivinga wacu i Burundi gushika mere Mediterane amazi arabandanya ayo mazi ashika muri Europe ashika muri Amerika ashika hose. Bavuga inyigisho zo kudusubiza ku mutima wa Afrika zarategwa n'ibitabo two turandika inyigisho zirahari ziteguwe
zo kutugira twebwe abarundi gusura kuba umutima wa Afrika, umutima w'isi yose, parce que le fait yo kwemera kuba umutima wa Afrika n'isi yose twebwe tuba two turayifasha mu rwego bo batazi. Inkuru yacu ya nyuma tushikirizwa na Eric Nibaruta aho aza kudushikiriza amakuru avugwa hirya no hino mu makungu. Muri Senegal mbega inyuma y'umwaka hato umukuru w'igihugu Bassirou Diomaye Faye igihugu coba carafashe ingendo shasha y'iterambere. Igenekerezo rya 2024 ntwarane umwaka uheze w'ibihumbi 2024 harabaye ikintu gitangaje mu mateka aho hatogwa ijya mbere utavuga rumwe n'ubutegetsi yitoza agatogwa ku majwi 58 kwijana ku mwihwezo wo gushinga Senegal nshasha bakaba bari bizeye ko azoharanira intwaro rusangi muri ico gihugu. Umwaka inyuma y'itogwa ryiwe mbega Diomaye Faye yoba azofasha abanyasenegal bamutoye koko? Ivyo nivyo biyumvira inyuma y'umwaka kuko igiturire no kunyuruza amatungo rusangi byabandanije vyibonekeza muri ico gihugu. Bo bifuza ko bogabanu abaherekeza umukuru w'igihugu mu ngendo ziwe no kwiyumvira ibijanye na konte rusangi. Ku bwa Musa Diwayi umwigisha w'icigwa ca science politique muri kaminuza Gasoberije yitiriwe umweranda Rudoviko avuga ko iyo ntwaro yerekana ihagarikwa ikongera ikerekana umuco mu bijanye no kuri kuzuye. Kubwiwe ni vyiza ko hoboneka umuco ukuntu hariko harakorwa ibintu muri politike ya Bassirou Diomaye Faye. Ndifuza ko umukuru w'igihugu yokwama abwira ukuri abanyagihugu atwara. Mwomenya ko muri uyu mwanya abanyasenegal barindiriye ibijanye n'itangwa ry'ubuzi kugabanya ibijanye n'ibiciro kubera ko ubuzima bwazimbye, kuko imigambi bari bashikirijwe na Diomaye Faye ari myinshi cane. Uwo mukuru w'igihugu akaba yatanguye kugabanya igiciro c'imikate, amavuta, isukari hamwe n'umuceri hari mu kwezi kwa gatandatu umwaka uheze, ariko bikaba n'ubu ari indoto kuko bitaraja mu ngiro. Abanyasenegal bataye ivyizigiro baguma mu myiyerekano mu bice bimwe bimwe by'ubuzima bw'igihugu. Tubandaniza amakuru yacu mu gihugu ca Korea y'Epfo. Umuriro wa Nyakanga warateye ishamba muri Korea y'Epfo. Bivugwa n'abajeje intwaro kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 2024 ntwarante uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Ibintu ntibagiranwa muri ico gihugu kandi bigoye kwakira. N'umwanya w'umuyaga ushushe hamwe n'igihe c'imbeho. Benshi bavuga ko hoba hapfuye abantu 4 n'amahegitari ibihumbi n'ibihumbi akaba yaratongowe n'umuriro. Ivyo navyo bikaba bivugwa n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati n'umutekano. Uwo muriro gushika ubu ukaba umaze guhitana amahegitari ibihumbi 14 n'amajana kandi n'ubu uracabandanya. Bikaba bivugwa kandi n'uwo mushikiranganje w'intwaro yo hagati Koki Dong hamwe vyoguma uko biri umuriro uzokonona ahangana inshuro zitatu gusumbya uko 23 n'amajana 913. Mwomenya ko abajejwe gukingibiza n'isibe bashika ibihumbi 6,700 bashitseyo muri ako karere kugira ngo bafashe guhangana n'uwo muriro. Ni kuri yo nkuru ivuga amakuru yo makungu turangirije ko amakuru yacu twabateguriye kuri no munsi, tukaba tubashimiye mwese mwashoboye kuyakurikirana, ariko kandi dushimire abamenyesha makuru ba BTV Burundi bagiye hirya no hino kugira ngo bayatorokanye, ariko kandi abari mu buhinga bw'ivyuma bakoze ibishoboka byose kugira ngo ano makuru ashobore kubashikira atankomanzi. Imana ibafashe mubandanye mukurikirana ibiganiro bica hano kumboresha kure yanyu ya BTV Burundi naho butaha.